Элькунамы 400 пала ю-тысь куасьтон огетъёс лыдъясько, унозэ соосты выльдыны кулэ, чагыр эстӥськон вылэ выжтыны. Та дыре 142 КЗС-ёс чагыр эстӥськон вылын ужало. Кыӵе соослэн пайдазы, тодо Ува ёросысь Свердлов нимо возёсын. Чапак тани та ю-тысь куасьтон огетсэс возёсын 2016-тӥ арысен ини газ вылэ выжтӥзы. Мугез валамон: пуэн эстоно ке, туж трос пу дасяно, дизелен ке, туж дуно усе. Пуктӥм асьме татчы уже газовой горелка. Со маин умойгес? Во-первых, воздухез, пӧсь воздух, со кӧс понэ. Производительность солэн тросгес, то есть куасьтэ со ӵалякгес. Соответственно, газ дунтэмгес усе, чем дизтопливо. И примерно тазьы лыдъяса, где-то за первый сезон же ми там оборудование полностью окупитьтӥм ни за счёт разницы дизтоплива в цене и газа. Нырысетӥ аръёссэ горелкалэсь ужамзэ эскеризы, чаклазы. Янгышъёстэк ӧз луы, шуэ возёслэн кивалтӥсезлэн воштӥсез. Нырысетӥ араз температуразэ, технологизэ валатэк зернозы кӧня ке сутскиз но. Нош туннэ горелказэс быдэсак серметазы шуыны луоз. Та дыре сое тыро-пыдо уже кутон понна возёсын выльдӥськонъёс мыно. Ю-тысез сузяса, куасьтыса отчы-татчы нуллонтэм вылысь табере вань ужъёсты одӥг интыын быдэстозы. Соин ик пуктӥськом али сортировкаосты предварительной, то есть до сушки со чылкыталоз крупной примесьлэсь, со бӧрсьы первичка луоз и триерной. Ну и, конечно, потэ милям адӟеммы зерноез уже бадӟым потокен, чылкыт зерно. То есть ми сое должны машинае понса уже складэ до весны на семена. КЗС-ёсты чагыр эстӥськон вылэ выжтонлы элькунмы бадӟым саклык висъя. Выльёссэ газэн лэсьто ини. Та нуналъёсы чагыр эстӥськонэн ужась ю-тысь куасьтон огетэз усьтӥзы Можга ёросысь «Родина» возёсын. Дуныз 15 миллион манет. Но пайдаез бадӟым. КЗС кык поллы ӝоггес ужалоз. Нош вуж огетъёсы газ кыскыны возёсъёс элькун бюджетысь юрттэт басьтозы. Висъяны чаклам коньдон 22 миллион манет. Субсидиез басьтыны быгатозы 2019-тӥ, 2020-тӥ аръёсы КЗС-ёсазы газ кыскем эштосъёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».